Onebhayibhile uzawubheka kwincwadi yabaseKolose kwesa sahluko sesithathu. Sawuthabatha nje laa mqolo we-12, ngenxa yobude ndizawuthatha nje yodwa uverse 12. Ifundeka ngolu hlobo: Yambathani ngoko njengabanyulwa bakaThixo abangcwele abathandiweyo, iimfesane zemfefe, ububele, ukuthobeka kwentliziyo, ubulali, ukuzeka kade umsindo, ninyamezelana nixolelana, ukuba ubani uthe abe nokusola ngakubani, njengokuba naye uKrestu wanixolelayo, yenjani njalo nani. Eli ke lilizwi lamazwi kaThixo. UThixo ke ohlala ezulwini makalisikelela, alithamsanqelise ngoku kude bengaphakathi. Kumana kuba njalo kude kube kuna. Njengabanyulwa bakaThixo abangcwele abathandiweyo, ma-BBYG, silapha sile manyano uNdlala ebehamba nayo, sizokuthi lo mzalwane uthandiwe nguThixo, wathandwa lihlaba. Kufikela lixesha, bawo wam, okokuba ngoku njengokuba besiyixhomile eKapa, sathi xa besiyixhoma, umzamo omhle ndiwuzamile, ukholo ndilugcinile. Naw sizokuthi njengomanyula kaThixo, imfefe zemfefe kangezimshiye lo mzalwane, nangale mini yokugqibela, nangale mini yokugqibela seyithabatha le ngubo, seyothula esikhongwaneni, ngoba kufikela lixesha lokuba bathandwe nguThixo enjalo eyithanda nalo abazalwane basehlabathini. Kodwa lo mzalwane uthandiwe, ma-BBYG, nguThixo, wasithanda nathi. Seyothula ngoku, seyothula ngoku egameni likaThixo, egameni likaNyana nelikayise, ngoku kude bengaphakade. Amen.